Boma lati imfa ya a Brian Banda ndiyopweteka kamba kuti amathandiza kulimbikitsa ulamuliro wabwino kudzera mu luso lawo. Boma latsegulira gawo loyamba la malo opangira magetsi amphamvu ya dzuwa amphamvu zokwana 50 megawatts ku Salima. Ndipo dziko la Malawi kuyambira lero likuchititsa mpikisano wa masewero a cricket wa masiku 6 wa matimu a m'maiko atatu. Tiyambe nkhanizi masana ano ndi nkhani yathu yayikulu yomwenso ndiyomvetsa chisoni, yomwe ikuti thupi la a Brian Banda, omwe anali mkulu wa bungwe la MBC, lalowa m'manda m'mudzi mwa Mbanda ku Chileka m'boma la Blantyre dzulo. M'mawu ake, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, anati President Mutharika wakhudzidwa kwambiri ndi imfa ya Brian Banda ponena kuti anali munthu waluso komanso anathandizira kukweza ntchito zolemba nkhani mdziko muno. Secret Segula wadza ndi nkhani yonse. Anthu mazanamazana anasonkhana m'mudzi mwa Mbanda ku Chileka m'boma la Blantyre kudzapereka ulemu wawo wotsiriza kwa a Brian Banda omwe anali aluso poulutsa nkhani zomwe zakhuza miyoyo ya anthu ambiri. M'mawu ake, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi okhudzidwa ndi imfayi ponena kuti dziko lino lataya munthu waluso yemwe amayankhulira anthu ambiri. A President pamodzi ndi a First Lady akupepesa koopsa imfa iyo, makolo ake a Brian Banda ndi aliyense amene wakhuzidwa. Taona tonse mmene anthu anabwerera, kusonyeza kuti Brian Banda anali munthu wa anthu and chinalinso cholakwika kumutenga Brian Banda uja kukakhala Director General ku MBC. Mwana amagwira ntchito yabwino ya dziko, zolinga zake zimafunika kuti aonesese kuti anthu Malawi muno akugwirizana, anthu akupanga zinthu zolongosoka osakhala zolakwika. Nchifukwa chake mafunso ake nthawi zina anali aja oti amavutisa atsogoleri, koma izi kwa President zimawatsangalatsa chifukwa a President ndi munthu amene wa democracy. A President amafuna kuti zonse ziyenda mndondomeko, choncho amakhala omasuka Brian akamafunsa munjira ina iliyonse, ndipo amapereka tikane kuti masomphenya awo a dziko. Ndiye wapampando wa bungwe la mbc a Benson Tembo ati bungweli lisowa ukadaulo wa Banda omwe anali olimbikira ntchito. Mvetsa kuti utsogoleri sikungokhala mu ofesi ayi, koma kukhala mdindo komanso kukhala bwino ndi anthu omwe akugwira nawo ntchito, ngakhale atakhala pa mpando wa m'munsi. Poyankhulapo, wapampando wa bungwe loona za olemba nkhani la misa Malawi a Felix Washon apempha atolankhani m'dziko muno kuti atengerepo phunziro pa moyo wa Banda olimbikira komanso kugwira ntchito modzipereka. Ife ngati misa timayimirira ufulu wa atolankhani polemba nkhani mosaopa. Ndi zimene Brian Banda amachita, amalimbikira ntchito komanso ntchito yake amayikonda ndipo pogwira ntchito yake samaopa. Amafunsa mafunso ena aliwonse kwa munthu wina aliyense potengera ndi nkhani zimene iye akufuna kufotokoza. Ndiye ife ngati atolankhani tiphunzire pa moyo umenewo, tikhale anthu olimbikira. Ena mwa anthu odziwika omwe anafika pa mwambowu ndi mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale a Michael Usi, akuluakulu a chipani cha dpp monga a Peter Mukhito, a Joseph Mwanamvekha, Mayi Roza Mbilizi, akuluakulu ena a boma, akuluakulu ena a zipani zotsutsa boma, a mipingo mwa ena. Secret Segula, mbc News, Chileka. Pakadali pano, mtumwi Timothy Khoviwa wa mpingo wa Word of Faith Temple komwe a Brian Banda anali m'busa ati ngati mpingo azawatsowa Banda kamba kokonda Mulungu komanso chikondi chomwe amaonetsera anthu ena. Iwo akufotokoza. Ndine wachisoni kwambiri ndipo moyo wanga ukusautsika poganiza kuti Brian wapita mofulumira chonchi, pamene ine, mpingo, dziko, ngakhale president amamfuna kwambiri. Koma Mulungu ndiye mwini moyo, chamukomera mu nzeru zake kutenga moyo wa Brian Banda. Lilemekezeke dzina lake. Brian anali munthu amene amafuna zinthu zizichitika, ndipo kumpingo Chinthu chachikulu kwambiri chimene ndi maphunziro ozama amene ife ngati mpingo tidzakumbukira Brian, ndikukhala munthu wodzichepetsa, ndikukhala munthu wokonda osauka ndi achuma omwe, ang'ono ndi akulu omwe. Brian anali bwenzi la onse. Chifukwa cha chimenecho tidzamukumbukira. Komanso kumpingo wapangitsa maproject ambirimbiri amene tapanga, ngakhale mabranch athu. Komanso Brian ndi munthu wodabwitsa kwambiri, anali munthu wodabwitsa. Anabweretsa tchalichi ku mudzi kwawo kuno, chimene chachimecho ndi champhamvu kuteko. Pano patikumanga ndipo tchalichi chimene tichimaliza mwansanga in memory of Brian Banda. Mzimu wa amalemu a Brian Banda uziusa mu mtendere. Kupitirira ndi nkhanizi, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana apempha anthu komanso magulu osiyanasiyana mdziko muno kuti agwirizane polimbikitsa umodzi mdziko muno. A Chihana alankhula izi ku Mzimba pamwambo wa chikondwerero cha chikhalidwe cha Angoni aku Mzimba, Umthetho, chomwe chimachitika chaka chilichonse pansi pa phiri la Hora mbomali. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Pamwambowu, bungwe la Girls Not Brides, lomwe ndi mgwirizano mabungwe omwe si aboma 90, lalimbikitsa anthu zakuyipa kwa maukwati a ana komanso nkhanza zomwe amayi amakumana nazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Mayi Caro Kulemeka, ati bungweli likufuna kuchepetsa chiwerengero cha maukwati a ana m'boma la Mzimba ndi 20% pofika mchaka cha 2030, kuchokera pa 51% yomwe ilipo pakadali pano. Polankhula pamwambowu, a Chihana ati chitukuko chokhazikika chingatheke ngati anthu komanso magawo osiyanasiyana a dziko lino agwirizana ndi kugwira ntchito limodzi. Choyamba, Malawi ndife amodzi. Ngakhale tisiyane chipembedzo kaya tisiyane mitundu, koma ndife amodzi. Pafunika tipitirire kugwirizana. A Professor Arthur Peter Mutharika akutiphunzitsa kuti tikhale ogwirizana mdziko muno. Ndipo m'mawu ake, Inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanu yati chikhalidwe chili ndi gawo lalikulu polimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu. Mfumuyi yayamikiranso boma chifukwa chothandiza komanso kutenga nawo mbali pa chikondwerero cha Mthetho chaka chino. Anthu ise tili pamodzi. Mwa anthu mungagawana cha kugawikana mbwendo kuti it's a sign yakupasukana. I believe kuti masuzo enya alipo. There are better ways awo tingasovera masuzo. Let's identify the problems. Pana chitukuko chikuchepa, tingapanga uli kuti chitukuko chifike paliponse. Pakanali pano, Inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanuyi yati pali mapulani osintha malo a Hora kukhala limodzi mwa malo akuluakulu azokopa alendo mdziko muno. Izi, malinga ndi mfumuyi, zithandiza kuteteza chikhalidwe ndi mbiri ya Angoni akumzimba komanso kulimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi chitukuko cha chuma cha dziko lino. George Mkandawire, MBC, Mzimba. Boma lati likuchita zotheka pofuna kuti ntchito za bungwe la Independent Complaints Commission, ICC, zifikire paliponse mdziko muno. Nduna yona za chitetezo cha mdziko a Peter Mukhito yauza MBC kuti boma likudziwa kuti bungwe la ICC lingagwire bwino ntchito yotumikira Amalawi ngati lingamapezeke maboma onse a mdziko muno. Bungwe la ICC ndi komwe anthu amakadandaula akalakwiridwa ndi apolisi. Patrick Dambula wadza ndi ripoti ili. Kuchokera pamene bungwe la Independent Complaints Commission, ICC, analikhazikitsa, lafufuza milandu pafupifupi 500, ndipo mwa milandu imeneyi 168 anathana nayo kuyifufuza. Mkulu wa bungwe la ICC a Christopher Tukula anauza MBC kuti zikuoneka kuti Amalawi tsopano akuzindikira kuti pali bungwe limene akhonza kukatula madandaulo awo ngati akuona kuti alakwiridwa ndi apolisi, ndipo ndiye chifukwa chake anthu tsopano ayamba kubwera kudzatula nkhawa zawo. Iwo anati pakadali pano bungwe lawo lakwanitsa kufufuza milandu itatu ikuluikulu yokhudza apolisi, ndipo apolisiwa pakadali pano ali mndende atapezeka olakwa ndi mabwalo a milandu. Koma iwo anati popeza bungweli ndi latsopano, pafunika kuti likuze ntchito zake, chifukwa pakadali pano ali ndi ofesi ku Lilongwe kokha, zomwe zimakhala zovuta kuti athandize Amalawi onse, makamaka amene akuchokera kutali. Bungweli pakali panopa, popeza kuti ndi longoyamba kumene, lili ndi ofesi imodzi imene ili ku Lilongwe kokha kuno. Ndiye kuti tikalandira dandaulo la kuchitipa Kapena ku Nsanje, timayenera kupita kuchokera ku Lilongwe kuno, zimene zimatenga nthawi, zimafunika transport, zimafunika kuti anthu ayende, akagone konko, akhale ku masiku angapo. Zonsezi zimasowa ndalama. Pakali panopa tikufuna kuti tiyesetse, tikukambirana ndi boma kuti titsegule maofesi ena mu zigawo zonse, kuti dandaulo limene talandira tizitha kukafika kudera kuja mosachedwa komanso mosavuta, chifukwa choti tili ndi ofesi pafupi. Poyankhapo pa pempho limeneli, nduna yoona zachitetezo cha mdziko a Peter Mukhito anati boma pakadali pano lukambirana ndi makhonsolo onse mdziko muno kuti apeze malo kuti maofesi a ICC akhale pa khonsolo ina iliyonse. Mmene mukudziwira kuti ife apolisi timapezeka pena paliponse dziko muno, tayankhulapo ifeyo kunduna kwathu ndi anzathu a local government kuti atayesesa kuwapezera malo mma district assembly, kuti ifeyo ndi khumbokhumbo lathu kuti awawa a Complaints Commission akanapezekanso ma district assembly monse, ncholinga choti ntchito zimene akugwira asilikali athu pa station level azitha kuti anthu ngati sanakhutisidwe azitha kumakafika ndi kukadandaulira, kuti Amalawi azilandira chithandizo choyenerera chimene akanenera kulandira kuchokera kwa asilikali apolisi m'madera mwawo. Anthu akhonza kadandaula ku bungwe la ICC popita ku ofesi zawo, kapena kulemba kalata, kapenanso kugwiritsa ntchito masamba osiyanasiyana apa intaneti. Bungwe la ICC adalikhazikitsa pansi pa gawo 128 la ntchito za apolisi pofuna kulimbikitsa kuti apolisi azigwira ntchito yawo motsata malamulo. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma latsekulira gawo loyamba la malo opangira magetsi amphamvu ya dzuwa yokwana 50 megawatts kuSalima. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Jean Mathanga ati gawo loyamba la mphamvu za magetsi zokwana 10 megawatts layamba kugwira ntchito, ndipo ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zokwana 12 million dollars, zomwe ndi pafupifupi 20.8 billion kwacha. Zambiri mu lipotili la MacDonald Chiwayula. Mathanga anachita chionetsero choyatsa magetsi kutsimikizira kuti tsopano magetsi okwana 10 megawatts omwe akupangidwa pamalowa ayambe kuperekedwa ku bungwe la ESCOM. Malo opangira magetsi ambwezerawa adzipanga magetsi okwana 10 megawatts, koma ntchito yonse ikadzatha idzapange magetsi okwana 50 megawatts. Poyankhulapo pamwambowu, a Mathanga anati iyi ndi mbali imodzi yokonzanso ntchito za magetsi mdziko muno. Iwo anatinso dziko la Malawi likugwira ntchito ndi dziko la Mozambique kuti lipeze magetsi owonjezera okwana 50 megawatts kudzera mu Southern Africa Power Pool. Project imene imene tikhala tikuyembekezera ngati Amalawi, takhala tikufotokozera mtundu wa Amalawi, tikhala tidzakhala ndi magetsi a solar kuti kuSalima, zimenezo zatheka. Lero tapanga commission power plant imeneyi yopanga generate 10 megawatt. Ndiye komano kumakumbutsa mtundu wa Malawi kuti project imeneyi ndiyoti idzakhala ikupukusa magetsi okwana 50 megawatt, koma panopa ndi first phase imene tapanga 10 megawatt. Ndiye kuti ndizakhala zosangalatsa kwambiri, zatheka. Magetsi tayesa, tayatsanso panopa magetsi tikamba pano kuchoka pano kupita kuma line athu a ESCOM kuti utumikire mtundu wa Malawi. Iyi ni project yoyamba chabe, ndi mbali yoyamba chabe ya project inoyo. Tangopanga kupukusa 10 megawatt, kwationjezera second phase tikhala tikupukusa 30 megawatt, kenaka third phase tikhala tikupanga 10 megawatt. Cholinga chake chotionetsa kuti magetsi akwanire. Komanso izo zili apo zopukusa magetsi Malawi muno, tikhalanso tikugula magetsi kuchoka kwa maneighbors athu kudzera mati ku Southern Africa Power Pool. Tikhala tikugula magetsi ku Mozambique. Imeneyoyo it's a matter of weeks, tikhala kuti magetsi amene aja akulowaso kumalawi kuno about 50 megawatt. Zikatero ndikuti kumalawi kunoko tifuna nkhani yovuta kwa magetsi zakhale mbiri yakale. M'mawu ake, mkulu wa kampani ya EGENCO a William Liabunya anati m'malo mongopanga magetsi okwana 10 megawatts, kampani iyi inasintha dongosolo la gawo lachiwiri la ntchitoyi kuchoka pa 10 megawatts kufika pa 40 megawatts. Iwo atinso zokonzekera gawo lachiwiriri zayamba kale, ndipo ntchito yomanga ikuyembekezeka kuyamba mchaka cha 2027, pomwe ma megawatts ena 40 akuyembekezeka kudzawatsekulira pofika mchaka cha 2029. Chaka chino cha 2026 tiyamike kuti yatheka 10 megawatts yomwe panopo tikugulitsa. Panopo Malawi kulandira magetsi ochokera kuno ku Salima Solar. Ndi nthawi yachisangalalo kwambiri ifeyo ngati EGENCO. Ndi ma project angapo. Mukudziwa kuti anthu amene akufuna magetsi akuchulukira tsiku ndi tsiku, ndiye chifukwa cha chimenecho ifenso tikukangalika kuona njira zina zoti tionjezere magetsi ngati boma. Chifukwa ndife kampani ya boma, tikukhala chindunji kuti tionetsetse kuti magetsi akukwanira mdziko muno. A EGENCO atinso malowa akhala ndi mabatire omwe adzisungira magetsi, ndipo izi zitheka pofika kumapeto kwa chaka chino. McDonald Chiwayula, MBC, Salima. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake masanano. Boma lati imfa ya a Brian Banda ndiyopweteka kamba kuti amathandiza kulimbikitsa ulamuliro wabwino kudzera mu luso lawo. Boma latsegulira gawo loyamba la malo opangira magetsi amphamvu ya dzuwa amphamvu zokwana 50 megawatts kuSalima. Ndipo dziko la Malawi kuyambira lero likuchititsa mpikisano wa masewero a cricket wa masiku 6 wa matimu a m'maiko atatu. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Phungu wa dera la Nsanje South West, a Walter Nyamilandu Manda, wapempha thandizo lachangu kuti lipite kwa mabanja oposa 800 amene anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi boma la Nsanje. Charles Chindongo wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga ndi Romeo Umali. A Nyamilandu amalankhula izi pamene bungwe la Malawi Red Cross Society limathandiza mawanja 400 mdera la Traditional Authority Malemia mboma la Nsanje ndi zinthu zosiyanasiyana. Izi zikudza patatha miyezi ingapo ngozi itadza ndi kukhudza mawanja oposa 500 amene akukhalabe malo ongoyembekezera mdera la mfumu yayikulu Malemia mbomalo. Phungu wa derali, a Walter Nyamilandu Manda, watsimikiza za izi ndipo wapempha boma, mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti awathandize anthuwa mwansanga. Anthu amakhala kumene amalima, anali ndi minda zawo, pa chaka chikatha amatha kukolola ndikudya chakudya bwinobwino, anali ndi mbewu zawo. Pano pamene apita atasamusira malo owadikirira, minda yonse yaonongeka, ndi akupempha kuti tiwapase malo kuti athe kulima zina ndi zina. Koma chimene ife tikunena kuti pamene tikuwakonzera malo, bwanji tiwapasenso upangiri wa maloni, komanso tiwaphunzise maluso losiyanasiyana kuti athe kuziyimirira paokha, ndi chimene chikusowekera kwambiri. So tiyesesa mbali yathu kuti tiafikire munjira zosiyanasiyana. Mkulu woona za umoyo komanso chisamaliro cha anthu ku bungwe la Malawi Red Cross Society, a Dan Kapombosola Banda, anati bungweli lathandizanso maanja okhudzidwawa m'maboma a Nkhotakota, Machinga komanso Mangochi. Zoonadi, chifukwa anthu awa anasamutsidwa kumene amakhala chifukwa kuli malo, ndi malo achiopsezo, ndipo kubwera malo awa ndi pongoyembekezera. Tikadakonda kuti boma kumogwirizana ndi khanso ya Nsanje atakhala pasi ndikuyika ndondomeko zokhazikika zimene zingapezere malo anthu amenewa ndikukhala ndi malo odalirika, komanso mwina kuwathandizira kwambiri kuti amange manyumba ndi kukhazikika m'madera amenewo, kukhala ndi malo olima ndi zina zotero. Pakadali pano, adindo mboma la Nsanje auza MBC kuti akuchita zonse zotheka kuti awapezere malo otetezeka kumtunda kuti moyo wawo ubwerere mchimake. Ochita malonda pafupi ndi chipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre amapempha kusamalira malo omwe amachitapo malonda pofuna kupewa matenda omwe amadza kamba kosowekera ukhondo. Mmodzi mwa ochita malonda pamalopa, a Mangwaya Simon, ndiye wanena izi pomwe bungwe la Zion Christian Mission Center limasesa ndi kusamalira msewu wa chipatala chachikulu cha Queens. Amangwaya athokoza bungweli kamba kozipereka posamalira msewu, ponena kuti izi zikuthandizira kusintha kaganizidwe ka anthu mu mzindawo pomwe akutha kuzindikira kufunika kotenga umwini osamalira malo omwe akukhala. Kufunikira kokonza mzinda wathu pamene papangira bizinesi ndi kwabwino, chifukwa ngakhale makasitomala akabwera amagula, amafuna zinthu za smart kwambiri. Pamene munthu ukupanga zinthu zaumve, malo osaoneka bwino, makasitoma asagula, zimaperekanso nyasi pakudya. Chifukwa tingowathokoza komanso kuwalimbikisa kuti asasiye, azibwerabwera kutikhozera kuti ifenso tikhale makasitoma ochuluka. Chimene ndingalimbikisa Malawi anzanga ndi anthu onse kusachita chipatala chathu chachikulu chonena kuti azisamala pena paliponse pamene akukhalewo, pamene akupezeka, azisamalira bwinobwino zotenga zinthu za smart, chifukwa munthu ukamasamala pamene ukukhala, matenda ena osiyanasiyana amathanso osakupeza chifukwa tikupanga zinthu za clean. Mu nkhani za masewero, dziko la Malawi kuyambira lero likuchititsa mpikisano wa masewero a cricket wa masiku 6 wa matimu atatu omwe ndikuphatikizapo Zambia komanso Rwanda. Mpikisanowu, omwe ndi ongopimana mphamvu, ukuchitika ku TCCA Oval mu mzinda wa Blantyre. Mphunzitsi wa timu ya Malawi, Zen Hokim, wati masewerowa athandizira osewera ake kuti azikonzekeretse pa mpikisano, makamaka ikuluikulu yomwe ikubwera mtsogolomo. Iye watenga osewera 14 pa mpikisanowu, omwe akutsogolera ndi San Soho komanso Bright Balala. Malawi ili pa namba 54 pa mndandanda wa matimu pa dziko lonse, ndipo timuyi yakhala ikuchita bwino mu zaka 2 zapitazo. Bungwe loyendetsa masewero a basketball mdziko muno la BASMO lati likuyembekezeka kuwonjezera matimu a mpikisano wa Mo 626 Varsity kuchokera pa 32. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli, Bathel Banda, wati apanga izi pofuna kupereka mpata kwa sukulu zambiri kuti zipeze mpata osewera nawo mpikisanowu. Edition yomaliza, yomwe timati fourth edition, tikawerengera matimu zonse amene anapanga register payokha payokha, anakwana 32. That is tikaphatikiza anyamata ndi atsikana. Chaka chino target yathunso ndiyokuti nambala ipyolere pamene popo, and zimenezo zaoneka kale chifukwa mu matsamba athu, ma emails kaya ena momwe timayuzira ma platforms oyankhulana ndi ma colleges wa, pali ma colleges about 5 amene ali achilendo, sanamenye nawo, amene aonesanso chidwi kuti afuna kusewera nawo pa masewero awawa, kuonjezera pa amene anasewera mbuyomo. Nde tikuona kuti nambala ikhala ikukulirapo. Koma chachikulu, I think official communication ikangoti yafika bwinobwino mmasukulumu, ndekuti zitithandiziranso ena amene mwina akazamvanso ma medium kuti a kuli izi, ndekuti azaonekeranso poyera ndikuwaonjezera pa nambala imeneyi. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lati imfa ya a Brian Banda ndiyopweteka kamba kuti amathandiza kulimbikitsa ulamuliro wabwino kudzera mu luso lawo. Boma latsegulira gawo loyamba la malo opangira magetsi amphamvu ya dzuwa amphamvu zokwana 50 megawatts kuSalima. Ndipo dziko la Malawi kuyambira lero likuchititsa mpikisano wa masewero a cricket wa masiku 6 wa matimu a m'maiko atatu. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Masana abwino. Kwagwali! Strive hard to succeed. Programu yathu yatsogolo lathu. Mwana wina amatha kupeza zoti amugwiririra, kumupweteka malo obisika. Penanso makolo athu kutiuza zoti tisiye sukulu ndi kutipangisira passport kuti nyamuke tizipita ku Jubek tizikasakira ndalama. Timafuna kunena kuti achinyamata amene wawa